look at you and it's easy to see you are that someone I've been trying to meet. I got your number, won't you pick up the phone? Semuanya berdiri, kita bertepuk semangat dulu. Kemarin kan kita sudah bagi kelompok. Ada berapa kelompok kita kemarin? Ada 7 kelompok. Satu kelompok ada berapa orang? 5 kelompok. Tadi sudah dibagikan lembar kerjanya untuk per kelompok. Yang bagian menulis hasil akhirnya nanti yang sudah kita tunjuk di teman-teman yang 4 orang, masing-masing 5 orang menjawab soalnya, lalu berikan pada yang kedua kelompoknya yang menulis hasil akhir. Ya, yang penting bertanggung jawab. Silakan kerjakan soalnya. Ini ada 5 soal, tulis rapi-rapi. Yang kedua kelompoknya kerjakan secara bertanggung jawab. Hitungnya hati-hati. Yang angka terbesar di kepala. Sisanya kalian pakai stick warna-warninya. Ingat, siapa yang nanti dapat